Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбауа телебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Май 10 хӏкъраль ашӏыпӏаква зымгӏва рпны йапшта хӏреспублика апынгьи айгӏайра амш дыртлапӏатӏ. Аправительства дзы апны сквш щарда цӏуата йапшым анхарта тыпква йрыдкӏылу джьгарта тшгӏазырбауа ауагӏа йрайхӏвахӏвтӏ. Май 5 Абаза район апны абашта айсра ду апны айгӏайра йахъыцӏуаз сквш 68 гвыргъьахъвла йдыртлапӏатӏ. Май 10 хӏкъраль ашӏыпӏаква зымгӏва рпны йапшта хӏреспублика апынгьи айгӏайра амш дыртлапӏатӏ. Черкесск къала аквта апны йакӏвшаз амитинг хӏсюжет апны швапшы. Абашта айсра ду лгьищтара йцӏуаз сквш 68 йырзынархаз амитинг акӏвшатӏ. Агвыргъьахъв йалан Къарча-Черкес Республика ахъада Темрезов Рашид, аветеранква, аправительства анхагӏвчва, ауагӏа райззара адепутатква, ахабзахчагӏвчва, айсра акомиссариатква, МЧС рынхагӏвчва, йазалху айсра операция йалакву йгьи абзазагӏвчва. Амитинг джвыквырцӏара апхъала хӏреспубликала айсра комиссар Белобородов Сергей Темрезов Рашид тшизынайырхан Черкесск гарнизон айсра хъвшараква апарад йшазыхӏазыру гӏайхӏватӏ. Хӏреспублика ахъада зымгӏва тшырзынайырхауата Май 10 амш тлапӏала драйхӏвахӏвтӏ. Сегодня мы чествуем наших дорогих ветеранов, которые совершили поистине героические подвиги, о которых мы всегда будем уверенно говорить: они воевали за правое дело, они защищали Родину. Продолжая ратные традиции солдат Великой Отечественной войны, сегодня также мужественно и самоотверженно выполняют боевые задачи в зоне специальной военной операции российские военнослужащие, герои нашего времени. Наши солдаты и офицеры снова борются за мир без нацизма, за сохранение настоящих человеческих ценностей, за безопасность мирных жителей, за благополучие и будущее России. В эти непростые времена российский народ, жители Карачаево-Черкесии демонстрируют единство и сплочённость в стремлении поддержать нашего национального лидера, верховного главнокомандующего, президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина и наших доблестных земляков, а также всех российских офицеров и солдат. Мы гордимся вами и ждём вас дома целыми и невредимыми. Ждём с неминуемой победой. Абашта айсра ду йаладзыз рхъмаштылра хӏатырла амчважвара дакъикъа акӏвдыршатӏ. Йащтагӏайуата аплощадь квта йгӏайззаз аветеранква йрайхӏвахӏвтӏ. Зымгӏвагьи амамыр йшаздзышуа быжьгун. Агӏачважвараква рымщтахьла айгӏайра апарад джвыквырцӏатӏ. Ауи йалан йапшым архъвквагьи хӏапхъахьыла зпсадгьыл ахчара йазгылуаш чкӏвынргӏагьи. Темыр Альбина, Мхц Артур, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Черкесск аплощадь квта йакӏвшаз амитинг амщтахьла айгӏайра парк йаныргӏалу йымчвуа амца апны ахӏвара пшдзаква щтӏарцӏатӏ. Май 10 йшхабзу апшта айгӏайра парк апны абашта айсра ду йаладзыз хӏсолдатква рфырра хвы аквырцӏауата ахӏвара пшдзаква щтӏарцӏатӏ. Араъа йгӏалдгылтӏ хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид, ауагӏа райззара председатель Иванов Александр, хӏреспублика премьер-министр Аргвын Мурат, хӏреспублика ахъада йгьи аправительства радминистрация аунашвачпагӏв Уаз Мурат, Черкесск амэр Баскаев Алексей, ажвлара гӏащтийгӏвчва, датшагьи щардагӏвы. Хӏреспублика хвыцабзазагӏвчва айгӏайра рхатӏ, щардата йалапӏ. Къарча-Черкес йауата абашта айсра ду йпшдзалтӏ 40 цынзыкьыгӏв. Щардагӏвы гьгӏахънымхӏвыхтӏ. Хъацӏара гӏадырбауата йайсытӏ, рпсадгьыл ахьызла рпсы щтӏарцӏатӏ. Совет айсыгӏвчва рщала йгӏатыргаз айгӏайра къральыгӏва щарда рпны зныбжьла йапшым абанпараква йазаргванначӏвитӏ. Май 10 айгӏайра агвыргъьахъвла хӏвара цӏола щарда гӏазыршӏыхауа мшыпӏ. Амамыр хӏайгвыргъьитӏ, ауаса зхъа щтӏазцӏаз афырква хӏырзыгвмачӏитӏ. Ари атшын Абаза район йаланакӏуа акытква зымгӏва рпны ахъмаштылра синква рщапӏква ахӏвара пшдзаква щтӏарцӏатӏ. Хӏсолдатква айгӏайра гӏатыргищтара сквш 69 цӏытӏ, ауаса уахьчӏвагьи дасузлагьи йхӏылахӏхӏвитӏ хӏуагӏа рфырра йауа ухӏварыквын ауат йрыщтагӏайуа абанпараква мамыр бзазара рымазлара ахӏатырла рхъа щтӏарцӏатӏ. Абашта айсра ду зынгьи йымйыхуа хвыртата хӏгвква йыртазлуштӏ. Аправительства дзы апны сквш щарда цӏуата йапшым анхарта тыпква йрыдкӏылу джьгарта тшгӏазырбауа ауагӏа йрайхӏвахӏвтӏ. Ари атшын арыпхьагӏвква, аэкологква, ахабзахчагӏвчва, ахабарргагаква рынхагӏвчва, датшагьи щардагӏвы рыхьызква гӏалыркӏгӏатӏ. Ауагӏа райззара ахьызла арчвхъвагаква рквнадыргатӏ зуыс йазъазуа ачӏвагӏгӏвчва. Къарча-Черкес къаральыгӏва телерадиокомпания авидеотека аредактор Иуан Мадина апарламент рыртшхъвагала зынхара гӏалыркӏгӏаз рпхьадзара далапӏ. Ауысквш 30 йнаднацалуата телебара дынхитӏ. Мадина луыс цӏолата йъалдыруа хӏатырла сквш щардала щтахьла утхъахта йыншакваз ателебара апшыгӏвчва йырзынадзарныс лшара аъапӏ. За видимым трудом наших коллег-журналистов кроется очень кропотливый труд многих сотрудников. Ажурналистква йырчпаз зынла нахвата йубитӏ, ауаса ауи ащата йщтӏапӏ хӏтелерадиокомпания йапшым аъачӏвагӏагӏвчва рынхара. Ауат рыуа ащардагӏв ртдзахьызквагьи гьбыжьгум, саргьи ауат срылата. Ауи йацзакӏу анхара акӏвзапӏ хӏтелебара йакъару хъаду. Ателебара анхагӏвчва сквш 30 цӏитӏта хӏреспублика атурых ргӏвитӏ. Ауаса сара ауи атурых шгӏащаквхуш акӏвпӏ сыззынхауа, йсхъвдаквцӏара хъаду. Ауи йгӏалдзла сурат йпхьадза хвду аквсцӏитӏ. Я её пытаюсь сохранить. Я очень скрупулёзно отношусь к каждому кадру, когда пытаемся выбрать для какой-то передачи. Также и для сохранения нашей истории, о наших замечательных людях, о вехах нашей Карачаево-Черкесии. Хысквшакӏла щтахьла утхъахта хӏреспублика апны арегион унашвахъцӏартаква гӏаншатӏ. Ауи агӏаныршара йкъару алан «Лидеры России» афиналистхаз Апаков Ахмат. Уахьчӏва амшла ауи аквта абзазагӏвчва йырдырырныс зыртахъу азцӏгӏараква райхӏара йрыдынхалитӏ, йагвындыргӏвыз ауысквагьи гьмачӏым. Безусловно, это очень приятно получить такую награду от Народного собрания. Ажваламкӏва, швабыж йгвлахӏарапӏ ауагӏа райззара рыхьызла ари апш атшхъвага гӏауквнадыргарныс. Ауаса йсхӏвара стахъыпӏ, ауи сара йгьсхъазым йгӏазынхаз. Хӏынхагӏвчва гвып зымгӏва йырбзирапӏ. Артшхъвага гӏазыртыз сара сакӏвызтӏхӏва, ауи йацзакӏу хӏынхара йацӏыхъватшарапӏ. Вы своим трудом Швара швынхарала йгӏадзынгылу абанпарагьи зымгӏвагьи тшырбитӏ уреспублика бзи йубара, упсадгьыл уазцӏабыргызлара шатахъу. Уахьчӏва амшла хӏзаман баргвыпӏ, ауаса зынгьи йапшымкӏва тшадхӏкӏылта хӏацзакӏызлара атахъыпӏ. Темыр Альбина, Мхц Артур, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Абаза уысагӏв, агӏвычӏвгӏвыс джьащахъва, згвбайара цӏгӏва змамыз Мыхц Кьарим хӏуагӏахъа Аллахӏ дгӏахӏитӏ. Цӏабыргыта йырхӏвитӏ ауи йапшу гӏвычӏвгӏвыс сквшышвкӏ рпны зны адуней дгӏаквылуазапӏ хӏва. Хӏкъральла зыхьыз бергьльу хӏабаза уысагӏв Мыхц Кьарим дхӏалахымищтара сквш щарда цӏитӏ, ауаса ауи йажва цӏхъва гьамам. Уахьчӏвагьи ауи йсатырква апхьагӏвчва ргвы йалалитӏ, ауат йыруацӏу йфилософия хъвыцща цӏола ауагӏа рдунейпшыща рызпсахуата къару рымапӏ. Мыхц Кьарим йцри кыт Хъвыжв-Чкӏвын йаныргӏалу апхьарта йахьазынкъвнагитӏ. Ара йгӏадзынгылу ахвыцква йанакӏвызлакӏгьи ркытлагӏв бергьльы рхъа йыладупӏ йгьи швапха гӏайхъырхитӏ. Мыхц Кьарим йкъальам йгӏахъыцӏыз асатырква абзибара, агӏвычӏвгӏвара разазыъащаква, адуней, йцри йпсадгьыл, апсабара апшдзара, хӏбзазара ахъатаква зымгӏва гӏартыкӏгӏитӏ. Мыхц Кьарим уыса квпшыра пшдзала, цӏолала дгӏвырныс алшара Аллахӏ йгӏайылайцӏатӏ. Йгӏвыз уысапхьадза йгвы йалищтуан, хӏарыфипхьадза йгӏайбзазун. Мыхц Кьарим апсабара ангӏашӏыхауа тлахан май 5 адуней дгӏаквылтӏ. Йбзазарагьи йуысарагьи агӏапын хӏвапсагӏва акъагӏара йапшхатӏ. Абаза скульптор, Гвымкыт абзазагӏв Матка Юнус дукӏ мцӏуата Санкт-Петербург йакӏвшаз ауагӏахъа гӏарбара далан. Абзазарта рыпшдзага пкъыгӏваква ргӏарбара апны ауи аммонит зхьзу ахӏахъвква йгӏарылихуа йапшым апкъыгӏва джьащахъваква гӏайырбатӏ. Абзазарта рыпшдзага пкъыгӏваква ргӏарбара хымшкӏ йакӏвшатӏ. Хӏкъраль адизайн жвлара йагъьу агӏащтийгӏвчва азнакӏкӏытӏ. Матка Юнусгьи апшыгӏвчва йджьадйырщушыз гӏайаутӏ. Ауи йнапӏы йачпауа айшва пшдзаква ахӏахъвква йгӏарылхта зынгьи йгьухӏварым. Хӏшӏыпӏаква злабайу аммониты хӏва йызпхьауа ахӏахъвква хӏыуа дасузлагьи йызнымкӏва хӏрынйахьатӏ, ауаса мачӏыгӏвзапӏ ауат ари аъара пшдзара нкъвыргауата йыздыруаз. Йара Юнусгьи ари ахабар тшдырхьата телебарала акӏвпӏ йшидыр. 15 сквшакӏ апхъала цӏуаштӏ, телевизорла йгӏаддырбауа йызбатӏ. Ари ахӏахъвква йырмагӏныз ауи асхъан акӏвпӏ йаныздыр. Апхъа хӏа хӏанхъвыцхъвыцыз тыгъьчӏвгӏва хӏва хӏапхьун, йгӏахӏауанта йхӏтштшуан, йамагӏну гьхӏымдыруазтӏ. Ауат сквшпхьадзара миллионквала йшырпхьадзауа, сотни миллионов лет ауи аъара йыртапӏ. Раритетный хӏахъвыпӏ ауаса ауат. Апхъа псауышвхӏан атенгьыз йтан ауат. Ауатква аныздыр салагатӏ йазскӏкӏва. Йазскӏкӏва салаган йрыласчпуш ачӏвыйа хӏва сазхъвыцтӏ. Йшурыпшдзайауа, йагӏвых-йауата руацӏаква шпшдзу, кӏаз-кӏаз шлифовать, полировать чпата, ауаса йшпшдзахауа, ауатква здырын салагатӏ срыланхауа. Ахӏахъвква тшытду бзийызтӏхӏва урыдынхалырныс швабыж йхӏылъапӏ. Сквш щарда зхъыцӏуа аммонитква йшакӏвым йукӏрыгьи, йпукъвуа йгьи йутахъу гӏалухынцкӏьара айхӏара хъвашауатагьи гӏаншалитӏ. Ахӏахъвква йахъвпӏылитӏ уанрыдынхалуа, йанпукъва уанрыдынхалуа йахъвпӏылитӏ. Шӏыц-шӏыц йазкӏкӏыхра атахъыпӏ. Закӏгьи шалумбуаш ауаса йуырзахвара атахъыпӏ, йгьнарам ауаса. Ауаса Аллахӏу Тагӏаля гӏахӏылайцӏазапӏ. Йсырзахватӏ, уыжвгӏамдзарагьи йсчпитӏ, рыцӏа-рыцӏа ансимшгьи рыцӏа шӏыцракӏ здыритӏ ушрыдынхалуаш йшмирахуш ауыс. Аммонит хӏва йызхьзу ахӏахъвква сквш 420,000 щтахьла утхъахта атенгьыз апны йтаз апсхӏа уышвхӏаква ракӏвапӏ. Зквпшырала йапшым ахӏахъвква хӏыштаква рпны йщардапӏ, ауаса йзылачпу ахӏахъв йгӏатуырсырныс йбаргвыпӏ, ауи йануыс йапхъахауа ахӏахъв ангӏайауыз бзита йылайхӏватӏ. Йапхъахауа йгӏасауыз аракушка дуун швабыжта, 50 сантиметров йахъысуан. Адз ду ангӏай амщтахь гӏвысквшакӏ арацӏуата хӏахъв дукӏ гӏашӏнаган, ахӏахъв ду аквта йалашӏата ауаса сашӏашватӏ. Ауи асхъан йшгӏалухуаш гьсымдыруазтӏ, ушадынхалуаз гьсымдыруазтӏ. Ауи ахъала зубилагьи йнасахвын, йгӏатсырцуа салаган йпстшытӏ, йсымхъапштӏ. Ауи амщтахьгьи къамугӏвкӏ пстшытӏ, сащцан ацкӏьара, уадыргӏвана сащцан, йгӏалсхуа йпсымтшуата ауаса тшсырзахван срыдынхалуа салагатӏ. Аммонитква йахъазымкӏва айшваква рчпара апны Маткӏа Юнус септария хӏахъвгьи гӏайрысабапитӏ. Агӏвхӏахъвкӏ анацуцӏара абари сурат пшдза гӏаншитӏ. Ауат рпшдзара йалазырхӏауа, йгӏахъызтӏуа ауыс гвыхътӏыла адгалра акӏвапӏ. Юнус йчпауа айшваква райхӏара Кавказ абзазагӏвчва ргӏвна апны йгӏадрысабаплуз хщапӏыкӏ зыцӏакву ракӏвапӏ. Септария хӏва йапхьитӏ ара айшваква злачпу, ауи апшгьи аъапӏ хӏшӏнахьаква. Ауат дудутагьи гӏаушӏашвитӏ. Дудута ангӏасшӏашвуз йагӏвысхуанта йачӏвыйа йаласчпуш хӏва сазхъвыцын, айшва хвыц, кофейно-журнальный столик хӏва йапхьитӏ. Хӏа хӏуагӏахъа рпны йгӏахвтагьи айшваква апхъа йныкъвыргуз хщапӏыкӏ ацӏаглата ауи апш айшва йашӏырпшыта йаъапӏ ауи. Ауи схъа йгӏаташватӏ, ауи апш айшва счпапӏ хӏва салаган йсчпун. Уыс бзи убауата уадынхалра атахъыпӏ. Ауаса уаднымхалырквын апшдзара тшгьгӏахънатӏуашым, йгьубушым. Йатахъу наумырхъакӏва апшдзара гьгӏацӏпшуашым ахӏахъв. Йатахъу аннахъара асхъан йаргьи гӏакӏкӏуштӏ. Пшдзарата йалу тшгӏахънатӏуаштӏ, йунарбуштӏ, ауи акӏвпӏ йшаъу ахӏахъв. Юнус ари ачӏвагӏа йара-йара тшазибжьатӏ. Йымгӏальаматхаз ахӏахъвква ййырдырра ахъазла апхьагаква дрыпхьун, тамамта дшрыдынхалуашла йапшым авидеоква дырпшуан. Псайспамцара йтахъыри йчхӏари тшаздикӏылыз ауыс дазъазата дачпатӏ. Ужвы ауи йгвтарапӏ чкӏвыныргӏа рыуа ари ауыс йхънахуа йдырраквала тшырцагӏвшарныс. Май 5 Абаза район апны абашта айсра ду апны айгӏайра йахъыцӏуа асквш 72 гвыргъьахъвла йдырлъапӏатӏ. Май 8 агвыргъьахъв рлъапӏара апкъ йтата Абаза район Албыргӏан кыт Бибаркт культури тшпсщари рпарк апны абашта айсра ду апны айгӏайра йахъыцӏуа асквш 72 дырлъапӏатӏ. Уагӏала йырчвыз апарк йакӏвшуз айззара йалаквхаз дачӏвызлакӏгьи агвыргъьара далан, ахӏбачвагьи зтгӏачваз ахӏыгӏвчва рбзазара айсра сквшква псахрата йрыларцӏаз гӏаргвалашвахуата лахьаквцӏарагьи йалалуан. Айсра сквшква рхабарква йгӏадзынгылуа ашӏаква йдырдырра амагӏны шдуу гӏалыркӏгӏун. Йахьчӏва абар араъа ажвлара зымгӏва, Абаза район ажвлара зымгӏва гӏайззатӏ. Айгӏайра амш дырлъапӏарныс, айгӏайра амш ргӏариква, ауат йатадрихква йырдырырныс, хъмаштылра зырхӏвауа, память зырхӏвауа ажва йачвымырхӏауата йырдырныс, дасу йабаду, йаба, сидрума йаладзыз, уахьчӏва ари йгӏайззакваз айхӏарагӏв рабадугьи, ауи йатайабахугьи ауи айсра йаладзыз, йалаз йгьырдырам ауат асуратква рамкӏва. Кърар рымата, награ рымата, бзита йайсытӏ. Рхъа ззыщтӏарцӏуз рдыруата йайсытӏ, йщтӏарцӏатӏ рхъа. Ауи апшта ауат ухъаштылныс хвабыжта зджьара йгӏанымхауата рыцхӏагӏа дупӏ ауи. Хӏаргьи хӏсабиквагьи хӏырхьпшра атахъыпӏ, хӏырцхърагӏара атахъыпӏ, апхьартагӏвацагьи ахъазым, асаби гӏзартагьи ахъазым. Йъакӏвызлакӏгьи ауи ажва роухӏв ауаш, пӏалъа гьагӏвыщтра гьатахъым, йроухӏвра атахъыпӏ, йдурдырра атахъыпӏ. Рахӏа йанмачӏу хӏыгӏвкыткӏ рпны ауи 500 йнаднацалуата айсра йпшцӏан. Айхӏара гьалазтӏ, щта рхъа щтӏарцӏатӏ. Аллахӏ йбзирала анылагьи арылагьи асинква гылапӏ, йшхӏхъмаштылуаш, йшырхъмаштылуаш ацӏыхъва хӏтагылапӏ. Уахьчӏвалагьи 20-гӏвыкӏ йнаднацалуата ари Луганск, Донецк рзынгьи хӏычкӏвынчваква йаъапӏта, Инджьыгьлокт апӏ зысхӏвауа. Албыргӏанлагьи ара йайхӏамызтын, абри апшта йаъапӏта йалахӏауатгьи згӏвадара рымата, йгвыргъьауа йгӏацарпах, ранчва рабачва гӏарыдгалх. Ауи апшта зынгьи йызхъмаштылуаш, зынгьи уи йахӏа йыздымсылхуаш Аллахӏ хӏыруаджвыкӏ. «Победный май» зхьзыта айгӏайра ду йахъыцӏуа асквш 78 йадахӏвуата йадгалахаз аконцерт апны арайон йбергьыльу аршӏыйара гвыпква гӏахъвмартӏ. Артистква айсра заман хӏуагӏахъа джьабагӏата йырхъысыз, гӏапсарата йзылсыз гӏаузыргвалашвахуа айсра уарадква гӏархӏвун. Сегодня администрация Абазинского муниципального района проводится такое торжественное мероприятие, посвящённое дню 9 мая, Дню Победы. Уахьчӏва Абаза муниципал район апны май 10 айгӏайра ду амш йазынарху ари апш гвыргъьахъв айззара акӏвхӏыршитӏ. Хӏара хӏыхъазла айгӏайра амш швабыжта магӏны ду амапӏ. Йгӏадзынгылуа абанпараквагьи ауи рхъаштылра гьхӏтахъым. Ауи акӏвпӏ уахьчӏва ари агвыргъьахъв ззадгӏагалыз. Айгӏайра хӏзыгӏатазгаз хӏахӏбачва гьхӏхъаштылуам. Йгӏадзынгылуа асабиквагьи йырдыруа, рыгвква йтата йынкъвыргара хӏтахъыпӏ. Раз кудрявый, клён зелёный, лист резной, я влюблённый и смущённый пред тобой. Клён зелёный, да клён кудрявый, да раз кудрявый весной. Гвы алагӏваласракӏ йалаз агвыргъьахъв асасчва ашваква йрыцыркӏуан, йырзымдзыргӏваз рылацква гӏахъагылуан. Апатриотра нашх, ашваква, асабиква рыхъазла ахъвмарраква, арайон апхьартаква рапхьагӏвчва йыргӏвыз асураткви анапӏлачпаракви ргӏарбараква, архъа мацӏауырта. Арат зымгӏва йызкьазу айгӏайра амш арлъапӏара йахъвын. Май 10 гвыргъьахъв абыжта айсра ду хӏабачва, хӏабачва рабачва йгӏатыргаз сквш йгӏадзапхьадзагьи хӏырхьапӏитӏ. Йахьчӏва ари гвыргъьахъв йхӏырхьапӏуа ззахӏчпауа, йшыжвбо апш, асабиква хӏабадучва йырчпаз рхъмаштылныс ахъаз. Йахьчӏва мамырта хӏызбзазауа, гӏапсарата йырбаз, щата йдрычӏваз рхъмаштылуата, хвы азырбауата йшбзазуш апшта, сквш йгӏадзапхьадзагьи пӏатӏу рыквхӏцӏитӏ, ари апш гвыргъьахъвква рзахӏчпитӏ. Абыжта айсра ду йалата йайсыз заджвгьи гьхӏымахымта, дети войны ззырхӏвауа, ауат гӏахӏрайгватӏ, тыловикква гӏахӏрайгван, йахьчӏва араса йшыжвбауа апшта концертква рзахӏчпитӏ. Абашта айсра ду ауагӏа йгӏатыргаз айгӏайра йхӏырлъапӏитӏ. Хӏара хӏабаква рабаква хӏазыразпӏ уахьчӏва араса хӏшбзазауа. Бьётся в тесной печурке огонь, на поленьях смола, как слеза, и поёт мне в землянке дармон про улыбку твою и глаза. Про тебя мне шептали кусты в белоснежных полях под Москвой. Я хочу, чтобы слышала ты, как тоскует мой голос живой. Айгӏайра амш, май 10 йадахӏвуата йадгалахаз агвыргъьахъв хӏуахьчӏва мамыр бзазара афашизм йачвызхчаз, айгӏайра ду зынцӏраква йырмайгьдзауата йгӏатызгаз хӏхъмашлра анцӏрала йшалазлуш арыбагъьитӏ. Хъвына Фатима, Бастанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Абашта айсра ду атурых йапщылу ахабарква йыркъалагӏвырта йынхитӏ «Молодая гвардия» зхьзу амузей. «Молодая гвардия» музей асквш 1968-хауа агӏан РСФСР ауагӏа рарыпхьара йагъьу анхагӏвы, Къарча-Черкес Республикала йагъьу арыпхьагӏв чӏахӏра хьыз йынкъвгагӏвыз Чыкъ Фаризат йгӏанлыршатӏ. Йапхъахауата 65-хуз асквш агӏан Олег Кошевой йыхьыз зхъарцӏаз дружината анхара джвыквнацӏатӏ. Ахабар акыт зымгӏвагьи рдыруазшва йызбитӏ ари амузей шгӏаншаз. Асквш 1965-хауа хӏапхьарта апны дружина ахьыз рпсахын Олег Кошевой йыхьыз ахьырцӏатӏ. Ауи апны йалагатӏ анхараква. «Молодая гвардия» йалаз ачкӏвынчваква, ахӏвссаква рхабарква гӏадырдыруа йыргӏвапӏ. Йащтагӏайуата 1968-хауа асквш май 5 йгӏашӏарышвта музей хьыз шынкъвнагауа гӏазырцӏабыргуа ашвъа гӏайтӏ. «Молодая гвардия» музей ащатащтӏазцӏаз, сквш щарда унашва хъызцӏуз Чыкъ Фаризат луагӏахъа ртурых швабыжта лгвы азыцхӏун. Ауи агӏахчара ахъазла лкъаругьи лзамангьи дгьырмайгьдзузтӏ. Ашвъаква, апкъыгӏваква, асуратква дамайчуа йгӏазылкӏкӏван. Араъа абашта айсра ду йалаз асолдатква, Афган йайсыз, Чернобыль йаъакваз, акыт ргӏатгараква рхабарква азкӏыпӏ. Чыкъ Фаризат уахьчӏва дхӏылахмызтынгьи ауи луыс гьшӏымчӏватӏ. Ауи налырдзахитӏ уахьчӏвала амузей унашва хъызцӏауа лпхӏа Малхӏваз Майя. Амузей нхаущтара йызнымкӏва хӏкъраль ауацӏалагьи хӏреспубликалагьи анхара аршӏхъвага швъаквала йгӏалыркӏгӏатӏ. Уахьчӏвала ари амузей йыгӏвну хаципхьадза хӏтурых байа йгӏарбагапӏ. Ари амузей апны йанакӏвызлакӏгьи асабиква руагӏахъа, ркытлагӏвква ртурых шырдыруаш апшта апхьара сахӏатква, айчважвараква, анйараква дыргалитӏ. Амузейква рымш йадахӏвата «Афронт асальам швъаква» хӏва йызхьзыз апхьара сахӏат акӏвдыршатӏ. Малхӏваз Майя асабиква быжтшахӏым, айсра дпшцӏата йани йаби йахща заджвыкӏ йырзыгӏайгӏвуаз асальам швъаква йрыхьалыргӏвазатӏ. Ауи дызцӏгӏуз, дыхъгвыргӏвуз ргватра азыналырхатӏ. Ауат рсальам швъаква йаныз айсра гьакӏвмызтӏ ауат гӏазквчважвуз. Ауат швшпабзазауа, йшвфуш швымма, нартыхвла швцӏама, йшпагӏацӏажвга хӏва, акытла ргвыъата, ртгӏачваква рпныла ргвыъата ауаса йгӏаргӏваз, ауат ранчваква бзи шырбуз, ртгӏачваква бзи шырбуз, ауат ахвыцква рпны рахӏа хачӏвыта спахь йсыргылуа ауи акӏвапӏ. Айсра йанцарагьи аунагӏвара йшахъгвыргӏвауа, ршӏыпӏа йшазхъвыцуаз ауатква асальам швъаква рпны йшану асабиква йсырдырра, йахьасыргӏвазара стахъын уахьчӏва. Асаби хвыцква хӏтурых рлымхӏа йтгаларыквын, ансимша абашта айсра ду ахабарква ргӏаларыквын, йгӏаквзыршауа, бзи рзыбауа, хвы рзаквцӏауа йгӏадзынгылуаштӏ. Апхьарта аунашвачпагӏв ажванахъа гӏалгтӏ, апхьарта рчӏаджьраква йрылгарквын Псыжв кыт атурых кӏьыдата йазыркӏкӏыта пещкӏ азалырхта йындыргӏалуашта. Малхӏваз Майя лан йгӏаджвыквылцӏаз ауыс дазцӏабыргта йналырдзитӏ, тшауацӏналрыхитӏ. Йауа ухӏварыквын, Чыкъ Фаризат йгӏанлыршаз амузей змагӏны узымшвуш жвлара байарапӏ. Темыр Альбина, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Черкесск апны айгӏайра мшы йазынарху аволейбол турнир акӏвшитӏ. Анкъвакъвраква Россия регионквакӏ йгьи Апсны Республика ргвыпква гӏалалтӏ. Цӏаста йалхьаз арат анкъвакъвраква уагӏахъа анкъвакъврахатӏ хӏва багъьата йузыхӏвуштӏ. Апсны рыхӏвсса йагӏвсыз асквш хӏКъарча-Черкес йапхъахауата йаъан. Ауат дрылан йагӏвсыз анкъвакъвраква лахӏвара пшдза щарда гӏазыларцӏаз йгьи гӏвзачва щарда зауыз Мариягьи. Сара анапылампыл ахәмаршьа арахь сиааит. Бзиа избоит уи аспорт. Черкесск аҿы сыҟоуп, уи сара сзы даара игәыбзыӷуп. Хӏкъраль йапшым арегионква йауу 10 гвыпкӏ йгьи Апсныла йгӏайыз асасчва. Гвыпипхьадзагьи айгӏайра амш йадахӏвуаз атурнир апны швабыж адахӏвра бзи рымата тшгӏадырбатӏ. Олимпийский спорткомплекс апны ауат йхӏахьу атшыбжьараква йырцӏыхъватшарата анкъвакъвра пшдза рзыгӏарбатӏ. Приезжает та же команда из тех же городов под тем же. Апхъала йаъаз агвыпква атахӏызгӏайхитӏ, ауаса ауат йрылакву рыцӏа йшӏапӏ. Йшӏу абанпара ащтагӏайитӏ, йгӏадзынгылитӏ. Ауатгьи анкъвакъвраква йгӏарылалитӏ. Арат анкъвакъвраква рпны щардала бзита тшгӏазырбауагьи хӏымапӏ. Ауат Ставрополь къала йауу ргвып ракӏвапӏ. Светлоград, Нартсана къалаква ргвыпква швабыж йымчыпӏ. Йгьи хӏара, апшвымаква хӏгвып, надзара бзи зму хъвмарра гӏадырбитӏ. Арат анкъвакъвраква хачӏвыта рпахь йгылаз апхъагылагӏвчва гӏарыбергьыльра акӏвымкӏвагьи аспорт апны згӏальаматраква аквчвауа ауагӏа радкӏылра акӏвын. Ажва гьалам, ари азынгьи атурнир апны йанкъвакъвуаз рыуа щардагӏвы йшагӏвзачвахуш. Анкъвакъвраква рпны бзита тшгӏазырбакваз арчвхъвагакви асогӏакви рырттӏ. Хуна Фатима, Мыхц Артур, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарквала йалу хӏнатра алхӏыргитӏ. Аканал ачвымрыпан дакъикъаквакӏла хӏэфир гӏвбахауа ахъвы швапшырныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрацӏауала, уахьчӏва хӏреспубликала шӏыпӏаквакӏ рпны ква гӏакӏуштӏ. Щыбжьан ахӏауа 13 градускӏдза йпхуштӏ. Ацӏх апхара 8 градускӏ йнадзуштӏ. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала 8 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара 13 градускӏ йнадзуштӏ. Ацӏх апхара 9 градускӏ йнадзуштӏ. Секундкӏ ауацӏала апша аласыра 7 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ква гӏакӏуштӏ. Ахӏауа апхара 12 градускӏ йнадзуштӏ. Ацӏх апхара 8 градускӏ. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала 8 метракӏ йнадзуштӏ.